Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yuav los tham txog saib hmoov los yog saib kab teg na, seb yus lub neej tam sim no mus rau yav tom ntej yus khwv puas tau nyiaj tau txiaj uas tau vaj tse nrog luag nyob, los yog tias seb yus cov kab teg los mus nce, los yog yus txoj hmoo saib hmoov kab teg na, seb yuav los mus li cas na. Ib tsoom phooj ywg na, nej los yog ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg no tshua sawv daws ua siab ntev thiab. Hnub no zoo siab peb los sib ntsib los mloog kuv tham me ntsis saib hmoov, saib kab teg, seb zoo li cas na, zoo li nej pom na. Tam sim no tus no ces yog tus xaum xwb na, tus xaum yuav saib mus seb zoo li cas na, seb nej ntsia mus seb kuv saib li cas na. Tam sim no zoo li nej pom no kuv sab tes no dawb dawb li nej pom no xwb na, sab tes dawb dawb li nej pom no xwb na, tsis tau muaj dab tsi li na. Tseem kab teg dawb paug li no xwb na, tsis tau muaj dab tsi. Kuv saib no mas kuv qi muag saib xwb na, seb ho nej hais tias yog kuv dag los yog kuv tiag yom, tab sis qhov no kuv paub los caj ntawm kuv tus kheej xwb yom, kuv paub caj los kuv saib ntawm kuv xwb. Txawm yog thiab tsis yog los nyias muaj nyias txoj kev saib, nyias txoj kev xav yom, ces txawm yog thiab tsis yog los thov zam lub txim thiab ib tsoom niam tsoom txiv los ib tsoom phooj ywg no tshua sawv daws yom. Ntawm no kuv los mus saib, nej saib kuv mus seb kuv khi li cas na. Tam sim no ces tus xaum no kuv muab qhib li no na, muab tus xaum qhib li no na, zoo li nej pom na. Tam sim no ces nej saib seb kuv khi los mus li cas na. Saib khi txoj kab teg los mus, yus yog neeg, yog tom ntej no khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj nce los mus li cas. Nej saib zoo zoo na, nej saib zoo zoo na, saib zoo zoo kuv khi na. Zoo li nej pom na, txog thib ib na. No na, zoo li nej pom na. Zoo li nej pom kuv khi no na, cov kab teg lawv hais tias nce tes khwv nyiaj kom tau nyiaj, yav tom ntej no kom yus lub neej txhob txom nyem. Cov kab teg ces los mus nce li no na, zoo li nej pom no na, zoo li nej saib no na. Kuv rov qab ua ib lwm nej saib dua na, tsam nej tias yog kuv lam ua xwb yom. Zoo li nej pom no na, cov kab teg los mus ces mus no na, kab teg muaj nyiaj los nce cov ntiv tes li nej pom na. Kuv tsis ntsia li na, kuv nyob pem no xwb na, tab sis nws yeej khi los mus li no na. No na, zoo li nej pom no na, los pog no los mus na. Zoo li nej pom na, tam sim no kuv muab tus xaum no khi zoo li nws khi los mus li no yom. Cov kab tes muaj hmoo los yog tias kab tes khwv nyiaj khwv txiaj kom yus lub neej yav tom ntej no nws ua nce tes li lawv hais yom, ces nws qhia los mus li nej pom no na, los mus tag nrho rau sab ntiv tes no thiab cov kab nce tes zoo li nej pom no na. Pom txoj thib ib los mus li no na, txoj thib ob los li no nce no rau pem na, txoj thib peb los rau pem no, txoj thib plaub nce rau pem no, txoj thib tsib nce nram no, rau tom no na, rau tom no. Zoo li nej pom no na, tam sim no khi tau li no yom. No yog cov kab tes tias kom khwv nyiaj nce tes no na. Yog hais tias cov kab tes nkag rau kim tes no xwb na yom, nkag rau tej lab kim tes, tes no xwb ces nws ua khwv nyiaj tsis tshua nce tes, tsis muaj hmoo na. Txawm hais tias yog thiab tsis yog los thov zam lub txim thiab, ntawm no yog kuv saib dua rau ntawm kuv yom, los caj ntawm kuv tus kheej xwb yom. Txawm hais tias yog thiab tsis yog los nyias muaj nyias txoj kev saib yom, ces cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg los txhob thuam thiab txhob hais tias yog yawg no dag luaj, tab sis kuv yeej paub li kuv paub no xwb yom. Ces yeej los mus cov kab tes los mus na, kab tes muaj hmoo ces los mus no ces tag nrho rau sab tes na. Ho kab tes tsis muaj hmoo no ces nws los mus txog ib nta no xwb, ib nta no xwb, nws muaj tsis tag li no. Ces vib thim saib kab tes saib hmoov ces cov kab tes yuav tsum nce los mus li no, nce mus li no, nce los mus nej pom, nce txhua txhua txoj li no, nce tag nrho cov kab tes no, zoo li nej pom no. Qhov no yog kuv saib los caj ntawm kuv tus kheej yom, txawm hais tias yog tsis yog los thov zam lub txim thiab nej txhob thuam thiab yom, rau kuv saib rau kuv xwb yom. Dhau qhov no los mus, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los yog tias cov me tub me nyuam yom, ua ntej ntawm no kuv yuav los tham ib nqi lus ua ntej hais txog ntawm cov laus yom. Cov laus tam sim no lawv los laus lawm, tshuav tej me tub me nyuam coob coob, tej tub tej ntxhais coob coob, lawv cov laus los laus lawm, ces leej twg xav saib kuv xav maj saib tias seb tus tub los yog tus ntxhais twg hlub niam hlub txiv, yuav nrog niam nrog txiv nyob tau, nrog niam nrog txiv nyob, yuav hlub niam hlub txiv mus txog hnub los laus 120 xyoo yom. Seb tus twg tus siab zoo, tus twg siab tsis zoo, leej twg xom cai los yog leej twg ho tias xav saib thiab no ces nej sau ntawv rau kuv Facebook los yog tias nej comment rau kuv yom, nej, kuv mam qhia kuv tus Facebook rau nej yom. Kuv tus Facebook yog Ntsaim Thoj no na, Ntsaim Thoj Thoj no xwb, thiab kuv tus YouTube yog nws yog Ntsaim Thoj Channel no xwb yom. Yog tias nej mus ntaus lub npe nyob rau hauv YouTube yog Ntsaim Thoj Channel, saib hmoov 2018 txog 2019 na yom, zoo siab na. Ces los mus li no saib hmoov, ces cov laus ces yog leej twg xav saib xav paub no ces hu tuaj rau kuv, tuaj online rau kuv, kuv saib xwb, saib dawb xwb, tsis yuav dab tsi li, saib dawb raws li yus ntawm yus xwb yom. Yog tias lwm hnub yog tias leej twg tias ub yeej yog zoo lawm no yog mam li muaj qhov chaw tham yom, tab sis tam sim no ces saib dawb xwb, leej twg xav saib los sau ntawv online tuaj rau kuv na, saib kab tes zoo li nej pom tag los, kab tes nce tes, kab tes saib kom muaj nyiaj khwv muaj nyiaj muaj txiaj, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb nrog luag caij, ces cov kab tes yeej nce los mus zoo li nej pom no xwb na, cov kab tes. Ces zoo li kuv khi qhov zoo li nej pom no na, cov kab tes yeej nce los mus no na, nce txoj no na, txoj nce hauv no tuaj rau no, nce txoj no, nce tuaj mus li no na, zoo li nej pom na cov kab tes no na, zoo li nej pom no na, zoo li nej pom no cov kab tes no yom, nce tuaj mus tag nrho li no rau saum no. Ces no yog saib Hmoob koj teg na yus lub neej thiab lub neej yav tom ntej thiab saib txog hais tias ib yam li cov laus seb tus twg yog tus, cov me tub me nyuam cov laus laus lawm seb tus twg hlub tau niam hlub tau txiv nrog niam nrog txiv nyob yom. Yog tus twg tsis hlub niam hlub txiv los kuv yeej paub, tus twg hlub los kuv yeej paub yom. Ces nej cov laus leej twg ho nyiam los hu tuaj rau kuv thiab kuv mam saib seb tus tub tus ntxhais twg yuav hlub yus cov laus thiab yuav yog tus siab zoo, muaj ib txoj kev zoo rau yus niam yus txiv los yog hais lo lus zoo rau yus niam yus txiv, yus niam yus txiv thiaj tsis tu siab thiaj tsis muaj kev tu siab thiaj tsis muaj kev laus kua muag na. Cov laus na, cov laus mas tam sim no lawv laus ces lawv tu tu siab, lawv xav hnov tej me tub me nyuam hais lus zoo, hais lus zoo rau cov laus xwb. Cov laus nco yus, cov laus hlub yus, pais ua hauj lwm ua laj ua kam deb deb lawm los cov laus yeej txhawj txhawj yus, yeej nco nco yus ces cov laus tsis zoo hais cas xwb ces cov laus yeej hlub yus ces cov laus leej twg ho xav saib los sau ntawv los yog hu tuaj rau kuv yom. Ces kuv mam pab saib rau nej sawv daws na. Yog leej twg ho tsis xom cai los kav liam, leej twg xom cai leej twg xav nug los mam li sau ntawv los yog hu tuaj rau kuv yom, hauv Facebook los yog YouTube los yeej tau yom. Ces kuv muaj lus ua tsaug ntau nej ho tseem los saib los mloog kuv saib hmoov los yog kuv tham lus txog kab tes yom thiab hais txog cov laus, tej me tub me nyuam tsis hlub cov laus yom, leej twg xav saib los hu tuaj rau kuv na. Thiab uas cov me tub me nyuam los yog tias cov laus nws raug, npaj tias ib yam li raug, nws raug dab qhuas los raug tej laus ua los raug, npaj tias hij khoo xwb, raug dab ua los yog tias nws tim ub tim no ces kuv kuj paub dog dig thiab yom. Leej twg ho xav saib los hu tuaj rau kuv thiab yom, kuv xav maj saib dawb rau xwb. Ho leej twg tias ub tsis xom cai los kav liam, nws tsis ua cas na ces zoo siab hnub no nej tseem los mloog kuv tham txog saib hmoov los yog saib txog kab tes na yom. Ces muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv los ib tsoom phooj ywg sawv daws los tshua. Ntawm no kuv sij hawm tsuas los sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo ib tsoom phooj ywg.